ahora. Ibelka Aulerio está preparadísima para hacer el juego de los sonidos. Vengan acá, vengan acá, vengan acá. Ibelka, explíquele usted, hombres y mujeres, ¿ah? Vamos a dividirnos, por favor, pasen para allá. Exacto. Ahí está. Ibelka, explíquele a ese rebaño de hermosas ovejas de qué se trata ese juego. ¿Viste, Daniel, cómo metieron al medio los varones? Pero no importa, ella está acostumbrada. Señores, esto es fácil. Esto es súper fácil. Esta parte de los famosos juegan es con sonidos. Entonces, va ahí aquí arriba en producción, van a tirar un sonido y ustedes van a tener que hacerlo. Van a tener que hacerlo. Así que vamos a pasarle el micrófono. Y viene Sabrina con un micrófono. Dios mío, está Argolla. ¿No quiere? Ok. Yo tengo uno aquí, no importa. Sí, sí. No importa. Entonces, Claro, ven. chicas, escojan una. ¿Cuál lo va a hacer, lo del sonido? Yo. La profe. ¿Y ustedes cuál va a hacerlo? Harrison. Harrison. Ay, qué Ok. difícil. No importa con qué yo haga el sonido. No, con lo que tú quieras. Vamos arriba. Pon el sonido. Cuidado con el sonido. Un gato. Eso, obviamente. No, pero deja que se calle el gato de arriba, espérate. Vamos con el gato Que se Harrison. confunde, ¿verdad? Claro. Vamos a ver, chicas. El gato de este lado. Tiene gripe ese gato. Puedo yo. Tiene gripe. Otro, vamos. Tirame otro sonido. Me toca. ¿Aló? Vamos a ver, ¿el sonido? ¿Aló? Ese yo lo hago, el silencio. Es el silencio. El de silencio, mira el de silencio, con el muñequito y todo el icono. No. Voy yo. De este lado. Voy yo. Vamos, va él. ¡Eso es mi gallo! ¡Ese es mi gallo! ¡Es el gallo! Otra vez, vamos a ver. ¡Eso es mi gallo! Vamos, ¿y el gallo? No. Eso no llega ni a sí, gallina. ¿verdad? Ey. Vamos, otro sonido. Otro sonido. Dale, voy. Vayan anotando la gente de producción. Y se escuchó bien femenino. La trompeta, vamos, chicas. No, la mía iba más Un acorde. momento, deje que la señora termine. ¿Cuál es el atropello con ella? Que no la dejan. ¿Qué está pasando? Vamos. Déjela A veces que ella haga entramos su en mejor desespero. esfuerzo. Usted hizo el pavo ese a punto de ser ahorcado y nadie lo interrumpió. Porque eso no era un clarín, ¿no? Eso no era un clarín, una diana, no era una diana. No. Entonces, Vamos. ¿van a intentarlo una vez más? Sí. Adelante. Esos son timbres. No, es un gallinero. Esos Ya es un son gallinero. sí. Ya. Es un gallinero lo que es. Para eso... ¿Te hicieron quedar mal? Para eso yo intervine. ¿Te hicieron quedar mal? Pero quedaste bien porque ¿Te fuiste hicieron caballero. quedar Vamos mal? con el próximo sonido. Dale, Ey. vamos. Y lo más bacano es que lo voy a hacer con la trompa. No, sin trompa, Con la sin trompa lo voy a hacer. Sin Dale. trompa, dale. Háganse de cuenta que la trompa también sonó. Ok. ¿Viste? Chicas, Así el que elefante. se hace. No, pero No, pero ese elefante Ella está parece un haciendo loro. gárgara de Guatapaná. Parece un loro ese elefante. Próximo sonido. Vamos a ver. No, eso es una carreta. Es un No, burro. es un burro. ¡Es un burro! ¡Un burro! Seguro no sabe lo que le estaban haciendo. Y le sale de que Nadie natural. sabe más que yo de burro. Te salió El natural. burro, vamos a ver, Nadie. chicas. Vamos, el burro. ¿Cuál de ustedes? Dele. Eso era un burro, un cochino. Vamos. El burro. Vamos, sin ahora pena, nunca. sin No, pena. eso Ahora Eso nunca fue dijo burro. nadie Oye, burro. yo no sé por qué a ella le encanta el burro, pero no lo saben hacer. El burro, vamos. Ella le encanta el burro, pero no lo saben hacer. Ella está haciendo el serio? burro. ¿En serio? ¿En serio? Pero El burro que ella está Es haciendo. que ustedes no dejan que se El escuchen. burro que ella está Ese- haciendo. Dejen que se Déjela. escuchen. Ok. Dale, el burro. ¿En serio? No. Es el burro. Espérate. Es el burro. Déjenla hacer burro. Vamos, profe. Profe, la vamos a dejar solita, concentrada. Venga, un paso adelante, por favor. Vamos. Este burro, nadie El burro, interrumpa el este burro. profe. Por Nadie favor. interrumpa este Ok. burro. Nadie la va a interrumpir. Por favor. Voltéese.
Voltéese que la cámara está para allá. Ok. Silencio todos. Ok. Sí, tengo que. Sale el burro. Nunca se apagó. No la dejo. Lo que pasa es aquí tenemos uno de verdad, Ay, por eso no sale Harry, natural. Ey, Aquí no la tenemos uno de verdad. desconcentren. Vamos Ok. con el último sonido. Suélteme la profe. Vamos a ver. Próximo sonido y dice así. Después del burro de la profe. ¡Ay! ¡Ay! Un chuchu tren. ¡Tren! Vamos. El chuchu tren. Hasta con baile. Él se fue en Alibaba. Vamos, dale, dale. Chica, vamos, chica. Vamos, chica, vamos, chica. No. Ah, pues el ¿Tienen tren. más de ahí? Ay, El Ok. tren que Se viene. escucha ¿Y el chuchu de ustedes? Acuérdate Claro. que yo El soy viejito de los DJ. varones. Un momento. Acuérdate que yo soy DJ. Ok. Le voy a decir una cosa. Están abusando. Ustedes y sus platos no son nada. Vamos a ver qué dice el jurado. Ah, producción, ¿qué me dicen de esta prueba de sonidos? Esta ¿Quién vez, se la lleva? Definitivamente esta vez los chicos ganaron. Bueno, no importa, chicas. Tenemos una